Ya fatalo fatu ne fia fil Suafa manu Mōlī su keriso malo le su fomia malo fo ilangi ma e le poia male malo so tanto tunu o lo va penao na sila mai mo mai fo ilungo tanto ala ata o le Global Kingdom TV channel ia mal tanto por kalame o le Mōlī o le ava ne fia fi ia bi ia le tua malo fo la manuia malo fo ile fa malosi malo le ngā lulue, malo fo il fai il faiwa, malo le tau fai talo, ma le tau pati mai fo il nei aso. Ia ua mawai antu ia le malama e angai mai fo il pōngsa. Ia tu mau pēr le tua i le suia, mai ananafi le soe o lava i ngā taanga. Ata lofa atu le tatou Paul Kalambe o le Mōlī o le ava, i lanto umo lo fa penao na maua mai tanto unanga ile ne fiafi lungo pe at failangi ta fia o Samoa se o lava ya lanto umo lo lalam papa au ya tu i fafo vata lo fa ya una le tua o lo fa penao na tau fa ya langa le upumoni le tua i fata fa taulanga fia
awa ni nganga ya ina mole malole tua malole soifua manuia ia fatalo fatu itamam tina matua se o lava itaravo ia ele ngalo fana witi le nei fiafi ia le li malo soifua so el fengainga ia Pastor Mike ia fatonu fo yo tato walaata ile nei fiafi ia bi ia le tua talofa tu ila to uma o lo fa penaona avel nei pol kalambe mfamianga ile folaunga malau sabalinga o lo unanga ile tua malo wola o foinatu ya o tato ya ile nei la lo langi ile tu mau ya e fa tai tu mau ia le meu fa tu langa i tato ile tua o le miotono keriso tu mau le veo i tato o fa na le tua male taua ua whapenao na tusia o ta ingoa i le tusi o leola. Tātou te oli e la e peo na whetala Yesu ele ona ua whalolongo te moni ma ngate te mu. Ia e ona ua tusia o tātou ingoa i le langi. Haleluia. Ia bi ia le tua. La au whaia se talo ia tātou anga i fwila ia le ufamalosi. I le nei fiafi tamafa mnuina lo Suafa fo ia te oele biinga fo ia te oele fa mnu le fa netanga fa tanga lo wanganga pa ia ile nei po le nganga o le poto le nganga e msuesueina loto mafinangalo ile nei fiafi te talo mafatanga lo wanganga pa ia ngayo imai mangayo yatu Fetalai o ile nei po e ala ila upu a o la una na o se mea whainga ruenga whangangana ile upu moni. Whapenao na ngausia le amor polonga ma whapenao na sitia venga. Utupu puina loto ma finangalo ile upu moni ele atua. Whapenao na whasa o loto tangata o lo nono tia la vea i la tau mai ta whianga. Ia ma wha penao na wha oal tangata mativa wha le nganga al wha pulaina fo yo mata o le ta waso wha le nganga. Wia o le fiafita ma alu male mana la upu e bi inga fo ia te o Yesu. Amen, amen, bi ia le tua. Toe whatalofa tu ne fiafil Suafa manu malo Yesu Keriso. Ya vi ia le li ya mai ne yaso ya mai fo il ne va yaso ya te tonu ya o alava me na tato ta ya ile ala ile ne va yaso male ne yaso ya e fa tai fo ile vi inga ile tua ya no tanto lia mai le ne fiafi lo famlanga le o tanto mutaisili lana puipuinga lana fa malo longa o lana fa malo si au ya maisol tau fi mawina o lo soifua ma lo ne yola a ia si mea tau e tatou te whaptai a ile atua e le tu la fo ina i tatou e le atua vai mai le upo le atua pe ia i ea se mea na te mawhai o na tu wala ina i tatou mai le lofa o le atua le se mea i lunga i le lo ma le lalo langi nei po se tasi po o i lava e le ai lava le anga ua fusia i tantou i le akape o le atua o le lofa lea e le inion tua oia o le lofa o le atua e tu mawai i tantou tangata o le atua ia te tonu voila ia o le mafuanga voila na le fiafi na ia tufa le upo le atua mfasol fina ngalo le atua ina ia whapenao na ia se tangata ia ina se loto i le finangalo le leio le atua, le finangalo lofa o le atua, e ala i le tala le leia Yesu Keriso. Ma maua sona apanoa ina watatala lo na loto, talia le li o le ola, ina wavea mfamnianga le mea lofa le atua e ingoa ya nganga pa ia, o ia o le atua, e whaola le nganga o le tangata, ma au mai le tangata, ia le ainga atua e avea le atua mfamnianga ilo naola i le umia o iai le neila lo langi o na manuia la ia le o faiva o lo o ngalue ea
ai ma au na ai ma so se mea ua whaamanuia ma tu ele atua I lona loto. Hallelujah. Ia vi ia le atua. O le tanto au tu e pe ona filfilia mo le nea fiafi. O le Iloa le atua I ona Suafa. Iloa le atua I ona Suafa. O tele o fasino ele o fasino ina le mta upu I seisi atua I le ala I titi. Po seisi atua ese o lo tapua I eita ngata nu ese. Se vanga na le atua le au mail tuspa ia lea o lo tapua I fo I Israelu I le atua le o Abrahamo Isako ma Yakopo. O lo amata lo na Suafa le fasa mo I le ala poa. Ai taua la I tanto. Knowing God through his names. Ole taua I ole au tu lea tel tonu I fo isi au na mawhai o na whasoa pe na pai fo I lea mata upu au se mata upu e matua taua tele. O na ai se amatanga le lei mo stangata e fia sava vali ma le atua. Ma fia mawhana le la mawtanga ma le atua lea. E ona ia malama I le atua lea leanga o le atua lea nganga lava ia. O le atua lea o ia o le malama. Ina ia whapena ono na tātou Iloa. E le se pou ni sa I le atua lea le se pou liuli po se li liwi titi a te ia. God is light and he shines that light forth. E whapena ona o a lava vaenga o le fuafuanga e pai ai le susulu ma le mamalu o le atua lea. E whapena ona o lantou Iloa le ola mai le atua ma o lantou maua le manuia mai le atua. So, o le itu o lo whapena ona ave e whamawhai ona I le na o le paule o le itu e talo noa I tuspa ia I le atua lea a o le isi lea awala o le isi fo I lea a o onga o le fionga le atua e tumu e fo I tuspa ia I le mawhai e le tangata ona Iloa le atua Iloa I ona Suafa te pei fo I ona o tatou Iloa ia tabita whateita inga tabita le al tuspese whai ono tatou Iloa o ia fo I o le tangata tau o le toa malosi. Pai ono tātou Iloa tāwita o ia o le leo mamoe. Tātou te Iloa tāwita lea o ia o le atali o Iese. O lona tua ao poasa o le whapena ona ui mai ai ia le laina pe tau iai le ngafa o Yesu Keriso. Lea lai ona ingoa o lea ao tāwita. O lo ta uailo na ingoa o le la taua. O tabita lea sa fai fo I matama I totonu o lona ainga o I o le tama o I o le tupu o le taua fo I la o vaenga ia po o ingoa ia tātou te Iloa I tabita tai whapena uma le awala o lo tala noa mai tuspa ia e mawhai fo I ono tātou Iloa le atua le va ai e le mata o le tangata I ona Suafa. Hallelujah. Lela e taua ia I tātou. Pe a tau au mai se soani e tau au mai e se whapulanga mo tātou I le taua o le atua lea pe a whaonga mai o I o le malamalama God is light. E tātou te wa aia le malamalama e pe ia e tasi a le lanu. Le lanu le susulu mai le taia I le mata le o le tangata ma wa aia le tangata o le malamalama e pae ai a whapena ono tātou toe sola I titi le I tu e mawhai e ona o tātou malamalama e iai lanu I totonu o le malamalama le wa aia le mata le susulu mai ai le Mōlī pe mumu mai ai se malama e lanu pae. E na tia la I le mata lea lanu o lo a fei totono o le lanu pae lea. E le Iloa e le mata lea I le teimi e va ai.
tasiale lanu e vaai ai a whapena ona o tātou whaia se whateite inga voilea e whapena ona whasurungia le malama i se ipu vai po se class foilea ipu malama lingi ai se vai whatumu ona whapenala ia leone ia umai whateite inga le ipu vai le a surungia la e le malama e la foia lo na tata i le tu lea pe a e va ai ai langa lelo ia u se Mōlī ai te whapena me whaianga tango whateitai ai tilo la ia taimi e pasi ai le malama i to tono le vai le ipu malama e pe e la foia e te va ai ia lanu e fitu e whapena ona tatala mai ele vai le taimi le surungia i le malama ona la foia voila ia le fafoatu Malaysia tu o le ipu malama ia mai va ia le fataita i tango tu o se pepa pa e postulanga se mea mfai ona e Iloa le felanu lanu wai o mafai ona tatala mai le malama le ipu malama ma le vai le i totono le ipu pe a fai se fataita inga au le taua le mo tatou pe au tatou timtilo ia e ili si me mo mia e tatau no tatou whapena ona whasusulu ai le malama ina ia mawhai ele mea whainga duenga lea ona la foia ia lanu ese ia o le malama ina ia mawhai ele mata lea ona Iloa atu ai lanu ia a waina tia pe a tilu sa le malama te whapena umala le tua lea ono le tua le malama fai mai le tua ia mo se le se va ai te ona ai ola pea ai whaptai le tua wa mawhai le tua ona a wina mailo na lo pele to tasi e sa we whailoa mai ia fōlingol tama whailoa mai le tua tama i le lalolangi ino wa fio mai o ia wa liutino tangata leu ma va aia tangata uma ia le malama lea ua tino mai ua va aia lona persona liutino tangata fai mai pe teru na o matou pai a te ia na o matou va aia te ia na o matou tala noa mai ia na o matou mau foi vatasi mai ia na o latou va aia va venga na o latou whalongo ia na o onga mana whetalainga na o latou Mōlī mau la na mio o lea tua lava lea ua liua i o latou luma lea lae e sao ai ina ua ave Yesu i latou i le i lungo le maunga o ceremony na whapena ona susulu ai fofonga o keriso ina wa fio i fol tamai le ao i lungo le maunga lea ma whapena ona susulu ai fo lingo keriso wa le mawhai e Peteru Iakopo ma Ioane ona va ayatu i lona mamalu o susulu mai na susulu vo ila ma Mōlī mawina i lantou al taua lea e tatou te umai e le afiafile nei o le umai e tatou o le malama le mwhain tatou va aia e le mata e mawhai ele whaata le o le upu o le atua ona wha susulu mai ai le malama o le atua ona au mai le iai tatou ia na tura o le atua lea ma winga o le atua lea ma le finangalo o le atua lea ma le loto o le atua lea ia i tātou ina iau tātou Iloa ai le atua e tātou te leo vaia lea lea la iona tāua le upu lea le atua e whatusa fo i le vai e whata ele ai tātou e whatusa fo i le whaata ina ia whapena ona whailoa mai ai tātou hala o le atua lea e maua lulunga na ilo hala o le tangata whailoa mai ai tātou manatu o le atua lea e maua lulunga atu na ilo manatu o le tangata whailoa mai ai tātou
ia le loto le tangata tu sai ma le upo le Atua e le malama le tangata ilo na loto se vanga na ua whailoa mai ele upo le Atua ia teia ma le Atua ia teia lona loto o tatou loto e matautia le mele nei whapea tatou te Iloa whai mai ale tusi o Yeremia pe au tatou wo ia Yeremia whai mai le mata upu e sifuru ma le fitu o lona whai upu e iwa ma le sefulu whai mai e sili o na wha ole o le loto I mea uma ma vai e sili ele lona lua ele lona tolu ele lona se lau sili ma ua matua leanga lava po o ai na te mawhaia o na Iloa vai le fesili le au mai ele Atua po o ai na te mawhaia o na Iloa longo winga ta au mai ai ele mawhaia se tangata o na Iloa lona loto because you will be biased to your own self if you examine your heart by yourself without the scriptures, without the word of God. Fai maile o le upo le Atua, fai upo sifuru, o hau o le alii, o le su e le loto, o le tofo I manatu, ina ia tu wina atu I tangata taitasi, e tusa maona ala, e tusa foi malefua o ana amionga. Ua vai, fai mai le Atua, o au lau te whaia le mea I le loto le tangata, male tangata, o au te whaia moia, ina ia malama I tangata ilona loto, pe a tofo e le Atua, ma whape nauna su e le Atua, ma Iloa ai manatu o le loto le tangata, ina ia tu watu I tangata taito atasi, longo winga ina ia se misi, tangata umala, ia whailoa e le Atua I tangata, mea o loo ilona loto, e whailoa ia te ia o nala, e tusa mafua o ana mionga, your character, your life, the fruit of your life. O le ailoa ai lau savali, o le ailoa ai o manatu, o le ailoa ai au whaiunga, o le ailoa ai lau tautala, e iloa uma mea, because it reveals what's inside your heart. And who does that? God Himself. And He uses the word. E whaongala le Atua leu. Nei te ofa I mai le fionga le Atua o ta loto le pei o le puna vai. Le anga o ie whapongai mai ai le amio. Loto le tangata. Le fai mai e siliaona leo le loto na ilo se isiamea. Au le ta ua i ta tou te le ofia tala noa I le loto. Le te fia tala noa I le Atua. Le anga a e le Iloa lo loto. E te mo mia le Atua e whapena o na whailoa mai lo loto ia te oe. Ina ia awane I e whaau au ia te oe. A ia whapena o na e Iloa lo loto. Ma fua mai le anga wa e whatanga le Atua ilona mala mai whailoa mea o lo loto. Le ai ma fua mai ai la wamio. E le mawhaifoi lana e Iloa le Atua. A whai e le mawhai e tangata o na Iloa lo na loto le anga o le me pitosili o na wha ole. Ma le anga e pongisa le anga le tioa tele mea le anga e tatou te wa ai e la langil nei. Menga e leo na tumul falfa masino I tangata le anga o me le anga e whai e tangata. Mena e le anga, mena e a leo na tumul fali pui tangata ona o me le anga e whai e tangata ai a mata mai le loto. Mene e leo na tupu fala velave I
tono fale o loa, o tono lea ai, o tono lea ainga, I misa ma whaalabelave o le violence, o tangata matulanga I upu whaasausili e lafo le tangata. Lea ngai mafua mai au me le pito silion whaole ole maleanga o le loto, o le tangata. So, ona lai whaau tangata ilona loto. Ai whautai le atua e le whaau le atua, because whai mai le atua, e le whapenao na whapito sa na whai unga I se tangata. Ona e tonua le atua. A whaile le mwhai ona ilo le tangata lona loto. E le mwhai fo le tangata ona ilo le atua. Se I vanga nāwo o tātou whapenao na anga I le upua le atua. Se I whai loa mai le atua o tātou loto ma le fua o tātou amio. O I nā whoila tātou te oa I nei o tātou ilo le atua lea. Hallelujah. Le sa o le taipea o le mele o le nua le whailonga na whai le atua matuu e whai mawhailonga ia noa malona ainga matangata uma o le larolangi mai le taimil na se ia o lava I le unga e leto e o mai se lolo tele ufitia I le larolangi atoa o le whamaoni la nao le atua ai o te whiau maia le nua lea anga e tāua le anga e le mawhai ona wa aia I se aso e le susuru ai le la o le nua e whatoa wa aia I le aso e susuru le la a o la fo I e timu Mōlī mawina la I le teimi e susuru ai le la o le to ulu mai le timu le sua timu po le ua o lo whapenao na to ulu mai le langi lunga wao le ala e taia I ave o le la o le malamalama whai mai la I le ua le e pa u mai pe ai tau mai tauina le mata ua e tas e penetrate le malamalama o le la ona mawhai le mata o le tangata le tilo atu e whelanu lanu wai le mele wa ai atuai. Le anga I le teime penetrate I le malamalama o ave o le la. I le mataua le tasi e matautia le tele le teime tasi le te wa ai atuai. Fia afe mataua o le te wa ai atuai. Pe tu mai le 25 mita po le 5 mita ai tu tilo atu e wa ai al me ta o le nua. Fa mai le teime e penetrate le malamalama le le mataua. E reflect mai totonu I nā I le mataua I a lanu I e fitu. Ai whai mai a pass through la vo I le malamalama leo ave o le la mai le mataua leo wa pasi ese e a tili ona whaalautele mai e le malamalama lea I le mata o le tangata I le whelanu lanu wai o lo whapenao na wa ai e le nua e wa ai lanu e fitu ia. Hallelujah. Ai te lewa aia. Ia le lanu leo o ave fitu o lanu e fitu ia le teime susuru. Ai le la wa e tau le mwhaina e tau tilo le la. Ai whaavitai wa mawhai o no tātou wa aia i le teime e wheiloa I ai ave o le la ma le mataua o le timu e to ulu mai I lunga wao. Ona ba aia le tangata le whelanu lanu wai ma le au le lei o le nua lea. E teilo, te iwa pena uma aia le atua lea ilona matautia ilona malamalama. Ai ua mawhaia e le upua le atua lea na whailoa mai tangata. I le teime e whaitau whalongo mawhai e le upua le atua lea. Ona iloa le persona o le atua. Ona iloa le whelanu lanu wai o le matangofie ma le wheilafi ma mamanu ese o le paia o le atua malona mamanu. E te iloa ila na me o tonu le anga I whailoa I le upua le atua. E whailoa I le vai lea. E tatala mai e le vai lea le whaamasinonga tonu e whai e le atua, ala o le atua, o le whaamaangalonga le atua, o le alofa o le atua, o le ono sai ma le whaapale pale o le atua, o le mana matautia o le atua,
o a uma mea e fasino i le persona o le atua, attributes of God. O lo fa penao na fei mai uma i le malama lea, ai momoli mai e le atua, taimia e te lua vita ia i ma le upu lea le atua, ina we fa longo i le upu le atua, ina fa Iloa mai le atua, ia te oe le matautio le atua le tal noai tuspa ia lea. Ele mfailana e limitia le atua leanga o tātou o le tangata. Tātou o tangata na whaia le atua. But, lele tāua i tātou, ona tō tele tangata e lantou te whaia ia le whaawinga ina e fua i lo lantou Iloa o le atua. Definition of man concerning God. Ele au filosofia, ile poto salalau ma le poto val tangata, o aso ma vai taipeo Plato, fai mai tangata lea o le atua, taipeo le, e peo le mavau fau e whavavau, fai mai o le atua o le mavau fau e whavavau. God is an eternal mind. O le toi fo I mai aile, mavau fau al tangata e whika tangata le atua I lona mavau fau. Mafa pei fo le atua ngofo le mavau fau al tangata, le intellect. E voi lisi tangata I ngoia Aristotle. Fa pe naona, fai mai, God is the ground of all being. O mai o le atua, o le whaavai leo me uma. Ia manga ia e fite na ima. Male awa onga tuspa ia leanga e le mfaita tofa yatu le la au o le atua. Le fai elu ngofoa, le fai elu lau, le mfaita tofa yatu ino foa ma lau. Le fai mai le la au le tu mai lumai oi, tafta fafale. O ia o le atua, so we le tonu fai la na manatu, ma le na onga. E foi le istangata ingoia Hengel. Fai mai, God is an impersonal being. Le isi famtalanga, famai o le atua lea. E taipei o le ata voi le tusi le tangata on vatautau lea ilo na fale. E vava ai atua I le lale. Le malona matango fie fai mai. Kai fapenga umala le atua lea. E te tango ama fita ilo mavau fau ma vapena ona. E vava ai. O le atua lea. Tele manatu o tangata e fai mai foi nis. O le atua e pei o se malo si anga. Feololo. Toi titi atau iai. Ai tuspa ia le. Tala noa I le atua e iai o na whalongona. It speaks about a personal God. He is a personal being. He knows, he hears, he feels. Mole tangata. Mae ena tele tu ual tangata e au noa maia. Aise aleanga na fai ele atua. E fale au ngai naile manatu isi fai mai. Na fai ele atua le fofoanga mal tangata o na tia aila ia lea. Ai fulitua le atua matoe alu I le ala na sawai. Ele o ngatasi ma le o nga tuspaia lea. E au mai el tuspaia lea. Le atua e whape naona le tulafo ina tangata. Ai whai loa mai le tangata o le tangata ua tulafo ina le atua. Ai leo le atua. E alai foi launa ma maul tangata mai le atua. Leanga e leo le atua walu ese al tangata walu ese. Menga e lenga mamau. E leo le atua al tangata. Menga e leina fai mai le atua ya peteru. Falatalata ma yantau. Ona o falatalata atu le yantau. Leanga aisea. Leanga o oel tangata ua mua ona fatau mamau ma le atua. Ua laiona e mamau ma le atua e leo le atua na fatau mau ma oe. Lele ta ua ye tatou. Ina wa au mai e le fionga le atua lea. Le tatou te I manatu to mua au tatou maua I le amatanga. Fai ngofia fo ona e maua tutonu I le ano le fe au.
O le taua le ia I tātou leanga, o le tātou te tala noa I le atua e iai o na Suafa e tele fo'i o na Suafa. E I Suafa taitasi o le atua. Ai ai fo'i Suafa o le atua e tu fatasi e I Suafa e lua. Ok, tai fataitinga po le ali I le atua. Lord God. Po le ngangana e Peru. Yahweh Elohim. O lau ku fakasi a Suafa e lua o le atua. Whaiauntu ese. Ai e teime whaonga I le atua. Ma le upu le atua. Wa tu fatasi le lua. Le anga iei whi awolo whapenao na mo mbio na mo Mōlī mai. E le na tu sia le upu le atua. Ma tangata e finangalo le atua e mo Mōlī iaila na fionga. Because we are dealing with a God that is personal and He wants to relate to man and creation. E le fa pula il tuso kenese mta upe lua va de teinga fo upe fitu e alu sulma lima. It is a relational God, not an isolated one. Pe o manato isi. Au le foi le fa manino mai il tuso kenese. E le mta blava le lua suono mal sumal fitu le atua lea. E iai le pule ia teia. I lungo le tangata. He has the supreme authority over man. See? E le tua e le tua tangata e ola fua masavali fua I lungo le lau ele a le atua e au noa ma le governance a le atua e au noa ma le pule a le atua ma le pule faitoa tasi a le atua. The authority of God and the sovereignty of God. Lele taua ia tatou. Au tatou bava iloloto fo ia ile fo yupo sumale valu se yo fo yupo lu sumal fa. He controls man's relationship. He controls. He's in control. Le tiawa sa oia le upo le tua ia Paulo ile tusio Roma mta upo valu. That God works in everything. E ngā lue le atua I mea o malava. Wawai le sa o le upo le atua. Mea le lei po mea le lei. God is still in control of everything. Kusa lava po le alfa le kongu le iai. I filfilinga al tangata ma le chaos lea walungala lo ele la rolangi ono le tangata, ono le ansala, ono le tia apolo. But still God is controlling every part of creation. E fa penao na umai to tonu lo na finangalo. Ina ia fata unuu I le ola o tangata e toatasi. Ma le soifuanga o le urumari I. Ma le whanau I to tono le ainga. Ma to tono le kalesia. Tono le whanwhainga luenga. To tono le nuu. To tono le atunuu. Ma le larolangi atoa. God is still in control. Ai o lo fa Iloa mai e fo ile mta upe tolu. Fo upe valu kenese alea valu ilu mal sumal lima mal fo upe lua sumal tasi. Le atua lea. Yehova le atua. Yahweh Elohim. E fa penao na vaaya. O lo ngā yoi mai e lave ai le tangata. E ui le fa le tono le tangata, e ui le pongisa le tangata, e ui le Iloa le tangata, e ui le malama le tangata I lona loto maonala. E le tua unoa pea e le tua e ngā ioi masaili mai le atua masaili atu ma whetau tulia I mfonga Iova ma whapenao na apatu lo na aola vea e whaola ma whapenao na au mai le tangata ia te ia tu salava po le alfa le tonu. Tu salava po le ale leanga because men do not know their hearts unless God reveals what is inside the heart of man through the scriptures. Ela ile upo le tua. Ava taila ile tua. Ono le manatu mai tangata I le whaale tonu la le loto I tangata I la langel nei. God is still able because He is still on the throne.
because he is still in control. Lele sa oile upole tua pe au tatou au maia le tusio Efeso mata upe tolu foi upue e lua se fulu o lo fa penaona manino mai ele fionga le tua pe asu ele utus paia Efeso lo na mata upue e se fu tolu aulona foi upue lua se fulu Fa mele fionga le tua o le nei ia te ia o le na te mawhaia o ia le na te mawhaia o le tua o ia le olo le no whari o ia le olo whapena ona ola ola pea o le soifua o le ola lava o le pule awao whamai o na whaia o mea uma e whaasilisili lava I mea tātou te ole atu ai ma mawhau iai e tusa ma le mana o loo matuanga lue I totonu ia te I tātou o nala o le whaasino I tangata whaola ina lelea lelea le iona tāua ia I tātou te mana ola e tau au mai le tāua le upu leo te via se ia mai o le upu leo le mawhai but Melva Bertania, now to him who is able, ile na te mawhai, o le upu nga, ile nganganan tu si etus pa ia, o le upu duna mai, o le veape le upu, lo wingo le upu ngalue, a o le upu e tutusa le lei ma le upu, e whaasino I o ile aso Pentekoso, ina walilingi ifo le mana, e pei o na polo a Iesu I le mata upu mo mua le tusio ngā luenga whaatali Jerusalema se ia a fio ifo le nganga pa ia ma whape naona maua e o tou le mawhai maua e o tou le mana o le mana lea o le mana e mawhai e I mea uma o le mana e whape naona tu whatasia le ola o tangata o le mana e whapena I o na ngausia iamo. O le mana e mawhai o na whasao toina I tangata mai a te ia. I lona loto le mama, ma lona loto le anga, ma lona loto pala pala, ma le whasao sili o le loto, ma mea pio pio lo tumu ai le loto, po le a lava le whale tonu, e mawhai e le mana lea. O na lavea ina le tangata, manu malo ina le tangata, pe ao tatou o ile upo le tua whai mai ia te ia le vi inga I le kanesia ma ke riso Yesu iau ngā tupulanga uma e whavavau lava wawai e o mala I lisi au ngā tupulanga nei le anga I le motu se au ngā tupulanga e le au iai ngā yo inga le mana lea o le mana ngalue o le mana la veai, o le mana faola, o le mana fa malolo, e le o se mana nofo, o le mana ngalue o le antua, e la vea ina le tangata, fa mama ina le tangata, fa pa ia ina le tangata, fa wina le tangata, a wina ina le tangata, ma fetalai, le fa o ngā ina ola o tangata, le foi le fa o ngā e paulo le upu aletas, I oile lua korinito mta upu e iwa o lon foi upu e malfa mai, and God is dunamai. God is able. We are serving an able God. He has so much ability. Ele aise mea ele mawhai ele atua lea ona whapena ona la vea I mai ai tangata ele mawhai foi e se isia me le o langa le nei ona ave se ina o e mai le atua lea ona le matautia le mawhai lea o le mana o le atua to make all grace abound toward you, that in everything always having all self-sufficiency you may abound to every good work. Waba ile me whangau mai ile ability ile o le atua ile olo ngalue ina ile aso male aso ile taimi male taimi o le alfa moe ina ia whai ngā ruenga ele lei o ama ia ngā ruenga le anga pelele
pe whafolinga, pe whapaole, e loa uma, le whai mai le whesoeono. Aolon whai upasumaltasi e manai whai tau i wha oil Samoa. Whai mai, put on the whole armor of God so that you may be able, longo winga tau mai, a le ofu tangata, i le ofu tau ato toa lea, you will not be able. To what? To stand against the wiles of the devil. Ufana fana ele mfaina e tineia ufana fana al ti Apollo. Al fili. Because that's the arch enemy. Ti Apollo. Ai foi mana au whingaruenga au fili foi. Ila tau e ta uo te moni manganga leanga maleanganga le ane tikeriso. Ia malis. Au vaenga e whaasanga tau mai. Maanga leanga mai, o tangata e whata wasoina e te moni, maanganga leanga, o tangata e whaongala e ki Apollo kangaka, le whata wasoina, le whaia me leanga. Longo winga sos tangata na te whau leanga, whai unga le tonu, a mio leanga, le wha maongi, le wha penaona savali e tusa ima le upua le atua, e savali e tusa maona whaalongona, o le tangata o lai whata wasoina e nganga leanga. Vai, te leo sa roto. Why? Because he does not depend on the dunamis made available by God for every individual that opens his or her heart to Jesus. Lele taua ia tato. Lele vai mai. Ile Jakopo mombua lon fai upo elusu maltasi tala noa mai fo ile mafaile. Therefore, putting aside all filthiness and overflowing of evil, receive in meekness the implanted word which is able to save your souls. Ele mafai ona lave ina le ngangol tangata pe afa pe naona ele tu ual me te tauna tu umomua o le afa mai tu ese me le mamauma o me le mamauma me le mamane puna mai le loto e tango e fili fai ele tua e fai oi o mta fai oi na o tangata tu ese e o fo ya ile o futu ai e to ese oi ele to ese le tua e ta pena ele tua le mafai pe e fili e tu ese ngā ruenga ele uma a toa i maleleanga umalava a toa i malea sa unilo loto e wha mawalalo sa unilo loto e talia le upua le tua o le atoto o le fatu lelei whai mea e mawhai ona whaola ai o tau anganga will save your souls. Hallelujah. Lele ta ua i tatou. Ala ino maia li al vaenga nai ui le ole uma na fas foi tau tala noa le mafai lea. Ai sea lenga e mafai e le tua me uma. God is able. Leise me whaingatai le tua. Ne teila wef sili mai. Pe sao le natala e le mafai e le leise me whaingatai le tua. Sao le le. Ai va fera pe pelo. Ele mfai ele tuan pelo longo wingala ele mfai. E sao foi upu. Ai au tanto li liu ile o onga le upu le tua. O mea vai mea. O le fa maongi o mea vai. O le tonu o fa msingonga o mea vai. O le pepelo o mea vai. O mea maualalalo. Ele onga tusa ma le natura o le tua ma le persona o le tua. Ile la sanga le sa waile tua. Ma le persona o le atua, ma le atua lea, I ona folinga vaia, the characteristics of this great God, he is a holy God. Ele mawhai onga, ia whaia mea ia. O mea ia, e whai el tangata. Leanga I mawalalo, leanga o lewa, wawhaina I leanga sala, o lewa le tonu, o lewa I foila el ti Apollo, wawai. Leanga o io le tamao pepelo. A o ia fo io le ngaoi.
tu sai ma le fionga le Atua. Au le whaftai le Atua, o lo iai le ua tusia au ai le fionga le Atua, e tātou te maua mai ai le mawhai lea, aisea le anga o ia na te mawhaia mea malava, e o ngā tasi malona nā tura, o ngā tasi ma le upo le Atua, o ngā tasi ma le leo le Atua, o ngā tasi ma le finangalo le Atua. Hallelujah. That is why we have an able high priest, according to Hebrews chapter 2 verse 17. I teimi o vaososonga, e mawhai e ia lea, o na whesoasoani mai ai tātou, i teimi e whaososoi nai. Awala te alu e tau whaososo listangata, pe te whaia se me tau sua i ai listangata, e whasae le upo le Atua, ai whai mai teimi e whaososoi nai oe, ua sauni le whesoasoani lea, e na te mawhaia mea umalama, e tā pena whai tutoa mo oe, e wha penaona e ui ai, ina ia wha penaona manu malo ina le whaososonga lea, i ala o le Atua, ai leo le manu malo ina le whaososonga oe, ina wa e to i lalo ma e whatanga le whaososonga, e pūlea ina lo tangata, le ango le mai lei le menea. Au le foi le tal noa mai mta ua whao tusio e peru foi upo e sifurma le lima. I le eibolo le osi taulanga lea, le mawhai olo i le osi taulanga lea, e ti ngā lofa mai mo i tātou i teimi o whaingata, teimi e te langona ai le vai vai, le si sia le langona le vai vai, o le tātou te lalangi, o le tātou te le tino nei. But this able high priest is ready to sympathize with us. E sa unge ti ngā lofa, longo winga, e na te langona ina lo ti ngā malo mavitianga, and he is able to draw nigh to you if you are willing to draw nigh to him in order to be strengthened by the Lord himself. Lelefe maile upo le Atua, come boldly to the throne of grace. Ye le watu ma le loto tele i le meolo ia i le nofa ali o le Atua, o lo lava matutoe i le lofa tuno le Atua. Pe ana te sulu ia i teimi o vai vainga, ma teimi o whaososonga, ma teimi e te langona i le maaptianga. Awane ye alu se isia mea po stangata i la langil nei, po se fale, po se musika i la langil nei le ai, alu sao ai le ngofari, wala au sao ai leo lo fio i le nofari. O ia o le pulvanga, o ia o le fisoasoani, o ia o le na te mawhaia o na ti ngā lofa mai moe. Hallelujah. O ia le whai mai mta upe fitu o e peru, foi upe lua suma lima, o lo o whai mapuluvanga o lo te talo mai moe. Hallelujah. Le le ta ua iei tātou, ia nei vaenga ina i o tātou Iloa. Ele aila e matautia le Atua lea. A e fos vai tau te fia umai a langa, na i Suafa o le Atua, leo te via va o ngaina. Na ina i le kenese mua, pe asu e iei lau tuspa ia. O lea umai Suafa mua leo le Atua. E ui e leo le tusi mua leo le whenga inga tua. E umai mua lea ngau le, o le tusi mua, le wha mua, le umai ai ia tusi o le fōwhanga. Ale Atua, ngai ngā lai le mtau mo feu mo fa mai na whaia e Elohim le langi male lalo langi i le amatanga. God created God Elohim, the heavens and the earth. O le Suafa mo ngā le whao ngā mosa i leo la tatou tiltilo i ai ma o tatou au mai e se o onga tāua pe mawhai ono tātou Iloa ai le Atua fōfoa lea, pe mawhai ono tātou Iloa ai le Atua mawhai lea, pe mawhai ono tātou Iloa ai le mana matautia o le Atua lea lea ngā iai seisi mea e whai loa mai Suafa leo le Atua. Elohim, El means God, e whai loa mai le Suafa lea le Atua e ana le malosi umalava, the supreme one, who has all power. Imagine. And the power
ele o ye se sa ilinga tangata po se soe a se me fainga wenga fa technology yona po nei le anga ele ma faiona au sie se suenga po se me fainga wenga fa technology po se me fainga wenga fa science ona su ele me nga kaile mangale ale anga makaukia e matautia manale le tiosa o le leile meolo au mai ele upole atua i oil tu shofalinga ile meolo va ai yoane ile temina watu ile ngango yoane ile langi ina wavala au yesu ya teia ile amatanga al mata upulo na fa sawi lunga nei fai mai ona o ile nganga lole e ngofor kingo i patambo ayalu le nganga ile langi ile mena na vala au watu ile sifufonga le o keliso oi ol fai toa leo matala mai le langi leo vala au mai fai mai le upole tua aia le yoane me ola e fa i lumo le no fa li o le tua olo o ifoifo e ifoifo lua sulfai tula olo sulfai tula tai miuma ele malolo fa pa u ilalo maifo maalanga matautino holy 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 are you, Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come. E kolu pa ia ngai ka umai ngā, e pa ia, e alaio na tolu o na tau fa pa ia o le tua, le anga o lewa sino le tama, le alo ma le nganga pa ia umar to tolu. Persona o le tua o lewa ia. E fai mai e le malolo, le anga te mi umai alanga e ai fai lunga ia meola i e fa, e alanga le pa ia i leo loa fio lunga fali e toi fa pa u i foi lalo e toi manu i voi lunga wa e se voi le si pa ia le vai ei ona toi alanga voi le pa ia e puno no mai fatu e koe mangu i voi lunga wa e se voi le si la sanga o pa ia o le kua lea e alanga voi la ia le pa ia e le malolo e matautia le tua le malona mana menga e leonga le malolo li inga langi le ana le matautia o le mamalu ma le paia o leo lo ngā whari le ana e whailoa mai e mose i le ke nese le mtau mua le matautia o le mana o le atua le na whaia le langi ma le lalo langi ma mea uma e tumuai the strong one, the mighty one, Elohim. Au lele tau wai, ia tau maua lai titi se vaenga pēr tau tala lai titi. O le suafa leo le tua o lo au mai le pelulale, plural. E leo au mai al sengila pēr tau tilo ia i le tasiale le upu God. Fa peale o oe na o tasi alea i le ngangana tu se tu spaia i le umainga o suafa Elohim o lo au maia i le pelulale plural numer tele aisea le hanga o ia le involve i le fuafuanga lea o ia na tapena ina le fuafuanga o ia na mafaufau ina le fuafuanga o ia na tusia le ata le fuafuanga o ia lea na fetalai le teimi le fuafuanga o ia lea na whapena ona whataunu ina le fuafuanga ma umaia i le reality o le lalolangi le nei e pei ona fetalai ei o ia both all the Father, the Son and the Holy Spirit were all involved in creation. All of them. Ave mai tasi lanto. Au le vali mai ilo na matautia, malona mana matautia, mal matai sauolo ia teia, mal mafaiolo ile atua lea, makaukia, ai olo failoa mai ai, persona e tolo le atua. They were all involved in creation. Aina wa mae au na whaia ele tua me uma. Ile asolo na ono. Ua whaiatu le whetalainga le tua. Ile whafonga anga le ainga tua. Ua matua le lei mea umalava. Ua matua le lei. It is
very good. Lele, waleleia. Na malo lole o le tua ua malielo na finangalo. Hallelujah. You were satisfied. Not tired, satisfied. Glory came to himself through his creation. Na umai el fofanga le tua, ile tua, le bi inga ile tua. Ma le mamalu e tatau ile tua. Hallelujah. Aulele taua ye tatou pea taua umai se tu ma se vaenga taua o te fia whapenaona avatua I fo ise isi whaupoponga I le taua ole o ngā yoinga Elohim leanga whai a whai e mawhai e le tua matautia lea o le ana le malosi o malava o le ana le mataisau o le iai le ola na te mawhai o na taofi mawina le whawhanga o na whaia mea au le lei maa mawhai atu o matua le lei mea o malava tu salava la po le alfa le tono le whawhanga ina wapa ul tangata ulu whale mai le angasala ma whale tono le tangata ma whatupula ia le angasala o le tangata e o mai al temil nei. This same God is able to save man out of the pit of hell. E mawhai e le tua le ana le marosi o malava le alanga le malolo ai matapua I le malolo ma avatua I le vi inga le malolo e me ola e wha I lumo le ngofali aisea le anga e matautia lo na paia e le mawhai o na ausia e se mea na whai e le tua e o ai me ola e wha I lumo le ngofali they are still discovering the greatness of this almighty and all-powerful, lofty one. Hallelujah. Lea taua ia tatou te fia umai al vaenga lea e vasino I mea na whai e lea tua lua la upo te fia umai I. O le upu lea o le whaia, le vasamoanga e whaonga. Aia alu wha peltania e tasifo le upu create, Paul created. E alu le ngana e peru. E lua upu e se upu. Mela ngata ua ile ye o lau tuspa e Samoa peltania malva e peru. Leanga o le whaonga mai I le ke nese mua whai upu mua na whaia o le whaia ngainga o le upu bara. Longo winga whai se mea mai le ai o se mea. Ina ia mawai se mea. O le winga nga o le upu nga bara na whai mai se mea, mai le ai o se mea, ina ia whapenao na Iloa ai se mea. Hallelujah. Ai eile malesi upu e mo mielo tatou mawai I aile, le la whao ngā pēr ke nese mo mua le lava mo tatou, I le pōle ngei. Ai ngai fo upu e luas fulma le ono, whai mai le whio ngā le atua, o na whetala iane le o le atua, Elohim, I nā tatou whaia, ngā whoko e kaule whaia I ngā Samoa, create, I le Beltania, ai ese I whae pelo le upu asa. Longo winga, asa o le upu e whaia se mea, mai se mea. Ina ia whapenao na fōlinga mai ai se mea. Maua mai le se senga o le para, ma le asa. Para o le whai o se mea, mai le ai o se mea, ina ia tino mai ai se mea. A o le upu asa, o le whai o se mea, mai se mea, ina ia tino mai ai se mea. Hallelujah. Ki vi whawanga la upu ia e lua, e mai se o ngā tāua mo tātou. Leanga, o le tātou te tala noa I le atua e ana le marosi o malava, lea e maofai me ola I e whae le malolo, e alanga le paia. Hallelujah. Lusul fai tula, le malolo. What do you have that is impossible with God? Le asa mea olo e manatu ai, polo e langona ina, polo e mawhauwhaui ai, e te Iloa ene mawhai e le atua. A whai o le tau mai el tuspa ia,
na fai le Atua le langi ma le langi mai mea ua tumu ai mai le ai o se mea i le tino mai o se mea o le ala le mea e whaingatai i le Atua lea i le manatu o le tangata le anga sa ia i le aso sa whapenai fo i le usunga ri o aperamo masarai te maua pa e anga i o il Genesis fulmalfitu e mangai ia pa whaitau fai mai le fionga le Atua il Genesis fulmalfitu na fai upo e fulmalelima Genesis fulmalfitu fai upo e se fulmalelima fai mai le fionga le Atua u whapea mai foi le Atua ia aperamo o sa rai la wava aua e te toe wala au wia lona ingoa o sarai a o sara o lona ingoa lea o te whamanuia fo i a te ia ma o fo i nā to fo i se atali i mo oe ma i a te ia o te whamanuia lava i a te ia e whai fo i o ia ma tupunga o nuu o tupunga mai fo i a te e tupunga mai fo i a te ia o tupu o nuu fai upoe vituanga sumalima ona whapa ufa o leo apera amo wa ata ma whapea ifo i lona loto e whanau mai ea se atalii i le tangata ua se lau ona tausanga o sara foi e whanau ea e ia ua iwa se fulu ona tausanga ua whapea atu foi apera amo i le Atua e o te manao ia ola i Samaeli i Oluma ua whetalai mai le Atua e moni lava e whanau mai so atali i a Sara lauava e te whaingo foi a te ia o Isako Haleluia o te whatuma wina foi ia la mawhengainga maia a toa mana whanau pe a mawai atu o ia o le whengainga e whavavau. Haleluia. Tue suelola ia le foi upu mta upu lusu maltasi foi upu mua e o il tolu. Fai mai, wa siasi le ali ia Sara e pei ona ia feta laia mai. Wa faya fo ia le ali ia Sara e pei ona ia feta lai mai. Wa toa fo i Sara wa whanau e ia se atali mo apera amo ino toe ino ia i ona lava po sa feta lai mai ai le Atua ia te ia wa whaingo fo i apera amo lo na atali ina whanau mai ia te ia o le na whanau mai e Sara ia te ia o Isaako. Haleluia. Aue te limitia le Atua i le meolo tupu Yahweh. Do not limit God to your condition. Awete tu uale Atua i to tono le timpusa e peo la le opu. Ona e mafua mai o lauva ai, o lo mafaufau, malo Iloa, fa'al tangata. O le Atua lea, na te mawhaiona ia whaia mai se mea, mai le ai o se mea tai peo apera amo masara. Matua matutua ila ua wapasi matausanga e mawhai e ona la maua setama. E ui ailea, whetalai le Atua e whanau mai ante oe Sara le atali o Abraham. Le au whamanuia i ante ia o te whatu mawina oia o te whaithiangai ngā fōi mai a lan mele ni tupu le istausanga tali le Atua ma whapena ona sapaya e la ua le tamo le volfolanga. God is able, that same God, powerful God, Elohim, e mawhaiona ia whaia se mea mai lele ai o se mea, ina ia tino mai se mea, ma taunuu se mea, o lo whapena ona e ui ai. Lea se mea tele iwa ai o nae, whawhatu ulu lo mawau whau e tele o Iloa po le ale meo le a. Tupu pe tino mai pe taunuu pe le taunuu wa e masalsalo wa e le mautonu wa e ata ma e whape ifo ai longa e mawhai o na taunuu le melea
ai ale upo le atua ai metele li liwa ile atua le fai mai e mawhaiona ia whaia se mea mai le ai o se mea tau lava o lo te li tonu ile upo e au mai le atua a fai watua le atua i lo loto le mea le na e vi i ai le atua whatunu wain finangalo le atua e le mawhai e seisiona vao ia pe a wha pe e taula lo loto i le upo le atua i le whatua tua ma tau tino lo ngutu ma e talia le mea ua wha pe naona au mai le upo le atua kai peio a pera amo Masara. Do not limit God. Le angasa tupu fo ia hana le mea fia tausanga o isailo o mai o la toainga o isailo o mai o tapuai o mai o tapuai o mai al fai o le isi tolua o pedina ia hana aileaia le almele tupu i fapupultala ina wo o le taimi wo le toe fapenao na ngā patia i ana le fati ngā ma le fai mai o penina ia teia na yalu lo e whaleo i le atua lona manaonga. Nal men tupu whai e le atua se mea mai le ai o se mea ina ia taunuu matino mai se mea na whamanuia le atua ia te ia ua maua le tama o Samuel. Hallelujah. Au e te limitia le atua i lo Iloa. Au e te limitia le atua ono manatu o tangata. Au e te limitia le atua ono sio manga na te iai. E te vai atu e lafu a sio manga na te iai. O longo fuanga koafa. E le ise meo e vai ato tino mai. O le atua le ana malosi malava. E me whaionga ia whapunga. Inga vai eli mai le no fuanga. To afana. E ma whai ona whai e le atua le me matautia. Ka ua o lou. Taritonu, fatuatua, tautino, awal no vai aya, bala awi le tua taipei ohana. Usa pele longa me tangata, o ai le fai ele o tatalo, le tua, le angatele o tatalo se ilangonga e kangaka, o leke kakalo se i le tua, usa la pele longa tangata, vai karia karaka, ma la tautala, fa leo lo mana onga i lo watua lea, e matautia e ana malosi malava, that nothing is impossible with him. Le angor ko, kele leia, e karikongo ai le tua, i le label, Suafa o le tua, but in reality, in the practical way of life, they deny the power of God. Nothing, no thing. That's it, no thing. Ke iala ia le woloto le anga vola ia le lista ngata le whamangwia ia le tua. Te iala ia le wati ngā fuole loto le tangata le wha ile tua. Te ilola ia le watustusilima wa paima la whaia wha pēmpa. Aisha, esa mele te ula iwa aimalo no loto. Ele o le tua. Same thing. O le upulava le tasi bara. Le wha e tabita i o il salamo e lima tasi. Ina wailoa e tabita lana ngasala. Ma wha leo e tabita i le tua. Lana ngasala. Malona mana onga. Il salamo na e lima sfulma tasi. Fai mai le upole atua i le vala awa tabita i le atua. Create in me. Create bara. In me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Unless God create a new heart, he will never have a new heart. E te fiu e fuli sailo whakawhaka. I lumo le sinke le marwhaaka e le mwhaionga maua i o se loko fau. Ke fiu e si ua mea e le mwhaionga maua i se loko fau. E ke fiu e whali e lia. Ai whai mea. Ta talo i le tua tabita whai loa mana onga. Le anga ngao le tua e mwhaionga whai ar mea lea. E ta ua le loto fau le anga le mea sau mai le kua. He did not have it. Unless God does it for him. Hallelujah. Mawhai le atua ilona mana matautia lea. O le atua fofoanga ke whaia mea disorder ina ia avea maoda.
Le ngau leve mai ngau whai le tua me umal whanga. Nga formless. They were not in an orderly manner. Menga nga la yona fekta lai le tua, let there be light. Aisha, inga ia orderly me uma. Lele vala au wita bita ile tua. Ile mana for leo le tua. I mea leo disorder. Inga ia tulanga mai le order e tusai malvingalo le tua. Au ete no vai. Au ete tua ina pai malavai. Li liu o ile tua. Li liu ile tua. Kau fai liu ma tangata ile tua. Pea matamea oil tangata. Olofa penao na fai mataitai. Au ete tusilima. Matai foi o tauna li liu ile tua. Alakele o li liu ile kua. Leanga wansa te li liu ile tua. Onga li liu uma leo tangata ile tua. Aya fai te fuli tua. Yo aila la fia li liu ile tua. Leanga o le savadinga lea. Ele mfanya kule ia le skalaka. Se vangawe mbua iluma. You take the lead. Then people will follow. Uang e faya peor will pelo tangata. E kau kulei tangata I kulei ya kuye o kulei. E fai me ne finangalo ile tua. E kele o faya. Ya matamea oe. Well, meta revival. Revival begins from you individually. Then the effects of that revival will bounce on the people, will bounce on the city, will bounce in the village, will bounce to the people of all the nation. They will bend their hearts to the Lord. No lato li liu leona faola malave ina lele tua. Fa pera malmento puilaso. Ua faso. O yeila salo I totono le tunga mau makwale ia seola. None, only a stinketh man that was in the grave because it was 4 days already. Ao lea e whekangisi ale ainga tua whawhine. Whetangisi le no, whaupopo mai ai ma le au. O silangi la fo e whekangisi e whaupopo mai ai. Ao lea e sau Yesu ma whapenaona. Bala au. Lazarus, come forth. Navala au. There was no life in Lazarus' body. No life at all. It was gone. Only a dead body, dead corpse. I know of a longo maile tino lea. Once was lived by the Spirit of God and life itself. Leo fa longo mai le siu leo le tua e ana le malosi malava. Just the word that was spoken, it was life breaking forth. It was order breaking forth. It was restoration breaking forth. It was revival breaking forth. La mele utupu to e faola. La ngol mena utupu ya la salo. Saola woti au leo to e faola. To e faola. Mavuela ono falongo ile upu na feta la Yesu. Te longa na feta la Yesu. Dead come forth. Longo winga kuku maoki olo ila langi temil na pe falongo ile leo Yesu. Eva kaya Yesu ngalimikti alvara ngala salwa. Hallelujah. Aisha na pauna tangata ole fa kali ile ainga le. Na pauna tangata le mana ole tu e fa tu bailoti se iteli tonu maliliu tangata lenga na to tele na liliu ile tua e mafua mai ole to tu la salo ai pea ila to sa fa sanga tau de sa ili e fasioti ala salo ma fa sanga tau ya Yesu Kristo. But Jesus, the all-powerful one, the strong one, the mighty one, the lofty one, Elohim, was there that day. Na ia Iloa le mana matautia leo le tua. Yo ai le oti whalongo ye. Hallelujah. Le almena e oti. E lopo oti lo ngari. Whalongo le upua le tua malisi leo le tua. Le lope oti whale nganga oe. Le lopo na e oti e unga duenga. Le lopo na e oti bisnisi. Le lopo na e oti lo loto. E te mo mia le ola ia faola i lo loto ia maua se loto fou. Maua se loto fa mawalalo.
Maua se loto fa mangalo, maua se loto e pongai mai ai mea lelei mapuaina mai ai le ola I tangata. Koe sau lo le ilisi upu le umalo le umatanto. Asa, o le upu e fasino I le fai e le atua o se mea, mai se mea o laua iai, ina ia taunu uai se mea lelei. Hallelujah. Le fasino I le fausi e ino le tangata e le atua nga fai mai le o laua iai le ao le la nga fa tulanga I le atua e fau e tino le tangata ia ao le atua koe maangava I lo le atua I ona ponga isu I le isu o le tangata malona ngutu o le ola na ia manava atu e ola I le tangata life Te whapena umal mea ntupu I le fine sa whata voi le ma sianta man whapena ona yaisi potoi yaisi silu unga whalau mata sa iai fo I ma se swau I titi ai la ua whamai e uma lona mame ai le whai ma whioti lole le se whamoe moe au la sa ia la ua le tali o lo la whawitau E lei whapea na mō miono la wala au I se isi au mai se mea e mawhai e o na whai se mea. Lei o laua already o la lima mea e whao ngā e le tua e tali ai lo la mana onga. Ai na wa whaalongo le whawhine I le upu le au nā le tua. O I nālana te tala I loan whai tutoa o le ta o le me ave ye fa mua tu lo telinga I le me ye le upo le ola le me ave ye fa mua ona ta pena le tua le fa poponga e tali ai lo manonga hallelujah ona abatu le vi inga I le tua e sustain o le tua Elohim I mea wa yate oe I mea wa yo lima e le fuaina le matautia o Elohim I le laititi pol te leo mea o loo yo lima le anga ni whainga ke le mea o loo yo lima whainga tele le o lo ia te oe a le wha moe moe a Elohim e alo lua uma e alo lua muta e alo lua e le mawaiso file mu a e a whapena o a lava whamanianga ua yo lima pe titi tai peo zelu o le luunga whalau mata le I male I titi o le swau lava matotoele nape a e whalongo I le upo le atua ma ave lau whamua mua I le atua ona tausi leo oe e Elohim le atua matautia lea e finangalo ina ia mautulo wainga e finangalo ia mautula o pisinisi e finangalo ia mautula o atinai e finangalo ia mautu lau whatoanga leanga leua whaonga mo le viinga o le tua lela taua ia tatou te whapena foi siatali I lea na whatanga I lona loto o na ave la na lunch ya anterea lo ya Yesu na ititia Fasi ai lua ma reto lima. Ai na wa whalongo le tamaititi le aso le upua Yesu. Ma o onga Yesu. Le nga mua o Yesu. Nga mua la whakumu le loto le tamaititi le upu nga ia whalongo ai. Benga nga mafua nga makala mai le lancha le tamaititi. Ai sea, le nga sa tatala o na talinga I le upua le atua ma le o onga le vionga le atua. Lela ina ua whai loa mana onga o lo ile moto tangata na whape nao na ia fuaina mea ia e te le tau fosia tangata e fuai. O le fuai o le mea e wha pe nao na la whaia ele atua ile loto le tangata ile upua le atua e ke le aurua kau wha malosi kangaka ia fuai e ke le kau wha manatu tangata e fia fuai le anga e fuai a tangata e mana malama e ingu malia ile upua le atua ma whape nao na fua la tau whai unga ile upua le atua o le loto wha taina leo tangata ile atua e alaiona le tau fiofi tangata I manuia wa umai le atua because he places his trust in Jehovah Elohim. O le atua e lava matotoe o le atua e matautia. And God multiplied it.
Haleluia. E le ngata mo oe, ai mo tangata uma e whaalata lata mai e le tua ia te oe. Tai pei o le moto tangata i le aso lea. God wants to use you as a blessing and as a means to fulfill God's purpose and to reveal the greatness of Jehovah Elohim. Manao le tu e whaonga se mea titi o ia te oe. Se whailoa ai le matautia o le ana le malosi o malava lea. O le atua fofoa i tangata o le larolangi le nei. Se ili liu tangata maifo matapua ia te ia. Ofo la to wola ia keriso. A vai te le whaias filifilinga e ofo lo wola ia Jehovah Elohim i le aviafile nei. A me te le whaia i se filifilinga tonu. A we te pole foi le stangata. Le anga e lau tu te totasi lumon ngofari i le asol vamsinonga. E le leilo tu la ifo. Ma e whape ifo whaaptai na o whaia le filifilinga tonu. Ina o whalongo i le upu. Na o whai matalia. Whai mai o le teimi lava e te whape naona e te tonu matalia le upu lea. Ma e tautino lo ngutu ina o te tonu lo loto. Talia lea mi o tonu le atua ma le whamanga longa le atua. Whai mai sauni le atua e avatu le manuia ia te oe o le ata ua oe o atali i mawhawhine o le atua. Tamava tai mola upu i le nei po, anga le lei o tangata, o ise tasi o vape naona, whaafonga mai moa mai wa e pailo na loto, ma whaatulanga ia te oe Elohim, talo vape naona whaamanuia ia te ia. Ia Iloa ona vape naona avatu lo na loto ia te oe, a wana o e lava e malia e le mana o le tangata i mea le lei malava. Whaamanuia o ia Samoa, whaamanuia te tai o le malo Samoa, te tai o le ngaruenga le atua i le tino keriso, whaamanuia Israelu ma ona tangata ono Yesu. Amen, amen. Whaamanuia le atua le nei po i whainga malolonga e meso le tapena tuai mo le Samoa mua ono Yesu. Amen, amen.